Aallakaatitaq aallarnerparput David Bentzenip Qaqortoq pillugu taalliaa Kangerluk pulallugu Qinngortujaaq Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi Eqalugaarsumiinnerminni aallalerlutik Sissiukkami atoraat. Qaqortumi Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi 1988-imi organistimit Vilhelm Lyngemit aallartinneqarsimapput. Ukiut ingerlanerini erinarsoqatigiit Islandimut, Qallunaat Nunaannut, Nuummut allanullu aamma angalasarsimapput. Ukioq manna ukiunik 20-nngortorsiorlutik nalliuttorsiornerat malunnartinniarlugu ilaasortat ilaata siunnersuutigaa Kujataani illoqarfiit pingasut, tassaasut Narsaq, Qaqortoq, Nanortalillu taakkulu nunaqarfiit katillugit aqqaniliusut tamaasa tikillugit tusarnaartitsiffigineqassasut. Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi pinngortitsinikkut aningaasanik katersuiniarneq siornaalli unitsippaat, tamanna erinarsoqatigiit siunertaanut, tassa piorsarsimassutsitta attatiinnarnissaanut suliniuteqarnermut akerliummat. Aningaasaliisussanillu allatigut ujartuineq, soorlu aningaasaateqarfinnut qinnuteqarneq, ilaatigullu innuttaasunik aliikkusersuinermik ingerlataqartarlutik. Tamannalumi aamma malunnartumik amigaatigineqarsimavoq. Ukiup naannginnerani illoqarfiit nunaqarfiillu ornitassatik isumannaarniartussaavaat. Ulapittariaqassapput ornitassaami immatigut isorartoqisukkut angallavigalugu ingerlasussaapput. Maajip naajartornerani Qaqortup nunaqarfianut Saarlumut aallaannakaseqaat. Saarlormiut tikinneqarnerminni iluarisimaarinneqisut akunnermi ataatsimi tusarnaartitsiffigineqarput. Erinarsoqatigiillu angerlarlutik aallalermata qujaniarnertik ima takutippaat. Juunip aallartissimalaarnerani erinarsoqatigiit avannamut qassimiunut aallaanakaseqaat. Aqqutaa sikoqasaaqisoq ingerlavigalugu. Qassimiut suli tikinnagu arnartai querusummata niugallarput sunaaffa nipisaat qassutaanik naammattuuinialeramik. Annaasiniarput uku. Aa, makku haani pisarparuit. Ilai unannguakkut uniinaq. Aqqaluartuttut nassuanana. Nuannersaaka? Ii, susaanngilatsigit. Angalin nuannersinni. Angakkut uumaniakkut. Uppernarsaateqarpugut kisianni shopping tilfælde. Jens Peter, 59 minutter. Qassimiunut tikikkiartoramik pujorasaaqaaq inorasaanngeqaaq tikitaat qujanartumilli meeqqat sissami pinnguartut takussaapput. Nerisussaagamilli silami grillerissunnguugallarput. Tassa taakkorpiaavik ujarikka. Aqajaqqersimaaqalutik unnukkut Qassimiut Utoqqarmiuani tusarnaartitsipput, naak Qassimiormiorpaaluit aallakaasimagaluartut sinnimininnguit tusarnaariarlutik takkussuupput. Naataqimmatulapputta, aasaq naataqimmatulapputta, ukiorpat pissaqalaaqulluta, nerillualaaqulluta. Taatarneq sakkortusillarpat, taatarneq sakkortusillarpat, pequmaatit sillimmataassapput, nerisassat pitsaasut. Siuaasatta itsaq pingaartippat, siuaasatta itsaq pingaartippat, pilingaarlutik toqqorterissapput, qimatulu imminnut. La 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 la. Siuaasatta itsaq pingaartippat, siuaasatta itsaq pingaartippat, pilingaarlutik toqqorterissapput, qimatulu imminnut. Sapaammi Qassimiut oqaluffinnguani alianaaqisumi naalagiarnermi marlussoriarlutik tussiarput. Qassimiuniit Qaqortup tungaanut ingerlavik nuannerluinnartumik atorpaat. Ilaatigut kuannersarlutik, naajap manniinik mannissarlutik, soorunalumi aasiit aamma nerrillutik. Qaqortup nunaqarfiata pingajuat, eqalugaarsuit, sikorsuarnik mattussaasimammat kiisami orninneqarsinnaanngorsimammat suli sikorsuaqaqisoq aallaannakaseqaat. Nunaqarfimmiut erinitsassimaqisoq tikinneqarput, tusarnaartitsiffissarlu allagartanik tikilluaqqussutinik assigiinngitsunik nuannersunillu oqaasertalersorlugit iikkanut nivinngaasorlugit nerriviullu qaanut iliorarneqarsimapput. Erinarsoqatigiinnut tuppallernaqisumik. Eqalugaarsunni innuttaasut tusarnaariarpassuit takkussuupput, ilaatigut aamma sunaaffa erinarsoqatigiinnut takutitassaqartunik. Poul Erik Petersenip Aarhusimi immiussani erinarsoqatigiinnut takutippaa. Ilaatigut erinarsoqatigiit angalasarnerminni kalattoornermik takutitsillutik pattagiaasartorisartagaat Gerda Søndal Pedersen appisimaartoq. Ingitsi, ingitsi, ingitsi. Natermut, natermut ingitsi. Natermut ingitsi. Ja. Qanorlu kiatsigigaluarpat tassa oqorsarlutik, oqorsavillutik pisarput. Kiagittarsimassaqaat uffariassaginik umiarsualivimminngaanniit kalaallit illuat qassit kilometeriinerpoq. Tipilaartarsimassapput immaqa ilaatigut. Takutitassarput pitsaanerpaanngikkaluarpoq kisianni ilisarnarput. Atigaa aamma ilisarnarput atortagaat. Takutitaassavara tassa uanga nammineerlunga taakkua filmiliarisimavakka. Ungasinnermi nipaqarpianngilaq. Ilisarnarpoq. Nunaqarfimmiut tikillugit tikilluaqqusaaneq erinarsoqatigiinnut misigisaasarpoq annertooq. Malunnartarmat tikinneqarnertik nuannaarutigisaqigaat tamannami akuttuallaamik pisarmat. Eqalugaarsummiut ajorneriumanngillat erinarsoqatigiit aallalermata niuffiortorpassuit Sissiukkap eqqaanut pillutik erinarsorput. Sulili aamma pisussaqarpoq. Ila nuannermat. Juulip qaammataagaa Igalikup nalliuttorsiornera eqqorlugu Gerda Sundal Pedersen nersornaamik sølviusumik Inatsisartut allattoqarfianiit saqqarmiulerneqarpoq. Soorunalumi erinarsoqatigiit persuarsiorlutik Igalikuliarput najuukkiartorlutik. Gerda Sundal Pedersen sinerissami naluneqanngilluarpoq, taalliortarnermigut, erinniortarnermigut, pattagiaasartarnermigut allarpassuarnilu aamma ilisimaneqarluni. Una inuttaanut ilisarnaatitut ilaagunarpoq, erinarsoqatigiit Gerdap inunngorfiata silatinnguanut pillutik erinarsorpaat.